Hai murid-murid, selamat sejahtera semua. Dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1 kali ini kita akan mempelajari tajuk yang baru lagi dalam tema 5, Negaraku Tercinta, unit 14 milik kita dan tajuknya ialah Sambutan Hari Kebangsaan. Dan dalam tajuk ini kita akan mempelajari tata bahasa iaitu kata majmuk. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini, yang pertama, murid dapat mengenal pasti dan membina kata majmuk berdasarkan bahan dengan betul. Dan yang kedua, murid dapat menggunakan kata majmuk berdasarkan bahan dengan betul. Kriteria kejayaan dalam pembelajaran ini, murid dapat membina sekurang-kurangnya 3 kata majmuk dan menggunakannya untuk melengkapkan perenggan dengan betul. Baiklah murid-murid, mari kita pelajari dan mari kita kenali apakah itu kata majmuk. Kata majmuk merupakan rangkaian 2 perkataan atau lebih yang membawa makna tertentu. Apakah maksud itu? Mari kita lihat contoh. Contoh kata majmuk yaitu pertama kereta, dan ditambah pula dengan api. Jadi kereta dan api ini adalah 2 benda atau 2 perkataan yang berbeza. Tetapi apabila digabungkan, dia akan membawa maksud yang tertentu yaitu kereta api. Dia tidak lagi membawa maksud yang berasingan yaitu tadi kereta ataupun api. Tetapi bila digabungkan, dia menjadi makna satu benda tertentu seperti ini, kereta api. Jadi ini adalah kereta api. Ya, dan contoh ayat yang boleh kita guna berdasarkan bahan ini dan juga kata majmuk adalah kereta api itu bergerak laju. Kita boleh bina ayat menggunakan kata majmuk ini. Jadi, murid-murid boleh faham di mana bermaksud rangkaian. Kata majmuk adalah rangkaian perkataan 2 atau lebih. Okey, jadi bermaksud boleh ada kadang-kadang boleh ada 2 perkataan, ada 3 perkataan yang membawa makna tertentu. Okey, yang membawa satu makna seperti yang kita belajar ni kereta api. Okey. Jadi untuk mengetahui lebih lanjut ataupun kita melihat lebih banyak contoh kata majmuk, mari kita buka buku teks muka surat 87. Sila buka buku teks anda muka surat 87. Tajuknya adalah Sambutan Hari Kebangsaan. Di mana kita baru-baru ini telah menyambut Hari Kebangsaan yaitu pada 16 September. Itu adalah sambutan Hari Kebangsaan di mana kita mengibarkan bendera Malaysia, dan kalau kita berada di sekolah kita sudah menghias kelas kita kan dengan bendera-bendera, dengan gambar-gambar, dan kita juga menyanyikan lagu-lagu patriotik dan kita melakukan pelbagai aktiviti. Jadi mari kita lihat apakah yang terdapat di dalam pembelajaran kita pada kali ini. Mari kita baca ayat ini. Jagu dan keluarganya menyaksikan sambutan Hari Kebangsaan. Sekali kita baca. Jagu dan keluarganya menyaksikan sambutan Hari Kebangsaan. Jadi daripada ayat ini kita tahu bahwa Jagu dan keluarganya kini sedang berada di tempat yang menyambut sambutan Hari Kebangsaan. Ini adalah keluarga Jagu ya. Dan ini adalah tempat di mana sambutan Hari Kebangsaan diadakan. Dan kalau murid-murid lihat di dalam gambar ini, terdapat banyak perkara yang sedang terjadi. Kan? Kalau murid-murid lihat ada apa di dalam gambar ini? Yang paling menarik sekali pastinya murid-murid dapat melihat ya ada 8 jet. Ini adalah jet ya. Jet tentera. Ini adalah jet pejuang.
Oke, ini adalah jet pejuang yang biasanya digunakan oleh tentara. Oke, nah, kalau dulu mereka gunakan ini untuk peperangan, tapi sekarang ini kita gunakannya hanya untuk persiapan sekiranya terjadi sesuatu. Dan biasanya jet pejuang ini juga digunakan semasa sambutan Hari Kebangsaan, di mana ada pertunjukan, pasti seronok kan? Oke, dan selain itu apalagi yang murid-murid dapat perhatikan? Ya, kalau murid-murid perhatikan ada barisan-barisan orang yang sedang memakai pakaian seragam berwarna ungu hitam. Nah, ini dinamakan sebagai lintasan hormat, perarakan. Oke, perarakan, dan bila mereka berhadapan dengan menteri-menteri yang ada di depan ini, mereka akan memberi lintasan hormat. Mereka akan memberi hormat. Oke, ini dinamakan sebagai lintasan hormat. Apalagi yang dapat murid-murid perhatikan? Nah, kalau murid-murid dapat lihat di hadapan ini ada satu, kalau dalam bahasa Inggris adalah banner. Oke, dalam bahasa Melayu ini dinamakan sebagai kain rentang. Oke, ini adalah kain rentang untuk menyatakan tajuk sambutan yang sedang diadakan, tajuk perayaan yang sedang diadakan, yaitu di sini tajuknya adalah Sambutan Kemerdekaan 60 pada 31 Ogos. Tidak dapat baca nomor ini, 2013 rasanya ya. Oke, baik. Dan di sini duduknya di atas pentas ini ada pegawai-pegawai ataupun menteri-menteri yang ada. Dan di sini juga kita lihat keluarga Jago. Wah, nampaknya keluarga Jago juga memakai pakaian seragam yang berwarna apa? Warna apa ini murid-murid? Ini adalah warna biru, biru muda. Oke, dan ibu juga memakai tudung yang berwarna hijau. Selain itu, ibu juga memakai apa ini? Ini adalah cermin mata hitam ya. Manakala ayah memakai cermin mata biasa saja. Di tangan ayah ada apa murid-murid? Ini dinamakan sebagai jam tangan. Manakala Jago dan juga abangnya sedang memegang bendera. Apakah nama lain bagi bendera kita? Yaitu jalur gemilang. Jadi mereka menunjukkan semangat untuk menyambut Hari Kebangsaan. Nah, kalau murid-murid perhatikan juga di dalam gambar ini terdapat beberapa perkataan yang disediakan berwarna merah jambu dan juga yang berwarna kuning. Dan seperti yang cikgu terangkan tadi, pada hari ini kamu akan mengenal pasti kata majmuk dan coba membina. Jadi bagaimana untuk kita bina? Seperti contoh ini, lintas hormat, kita coba gabungkan perkataan yang diletak dalam petak merah jambu dan kuning ini untuk membentuk kata majmuk yang mempunyai makna. Ya, mesti ada makna. Bila kita gabungkan dua perkataan ini, kata majmuk ini dia mesti mempunyai makna. Sebab kalau kita gabungkan jet tangan, ada tidak maksud jet tangan? Tidak ada, bukan? Ataupun kita gabungkan lintas tangan. Adakah perkataan yang ada maksud lintas tangan? Tidak ada, bukan? Jadi bila kita mahu menggabungkan dua perkataan kata majmuk ini, mestilah membawa erti, membawa makna. Jadi mari kita coba bina, padankan setiap perkataan ini berdasarkan gambar yang kita lihat, berdasarkan bahan juga ya. Oke, mari kita lihat yang pertama. Ya, tadi kita sudah terangkan ini adalah jet. Oke, ini adalah jet pejuang. Jadi sesuai dengan perkataan tadi, kita boleh ambil dari merah jambu ini, itu jet. Dan kita gabungkan dengan pejuang. Di manakah pejuang itu berada? Di sini bahagian kuning. Jadi kita tulis jet pejuang. Oke, yang kedua. Oke, lintas hormat sudah diberikan kan? Lintas hormat. Oke, lintas hormat. Ini adalah lintas hormat. Oke, seterusnya mari kita lihat gambar. Nah, ibu sedang memakai apa tadi?
yaitu ya cermin mata. Oke, ini adalah kata majmuk, cermin mata. Dan yang seterusnya mari kita lihat apakah yang sedang dipakai oleh ayah, yaitu jam tangan. Oke, nah ini kata majmuk yang berhasil. Dan seterusnya kita lihat ini tadi, Cikgu sudah terangkan ini adalah kain rentang. Oke, kain rentang kita gabungkan. Dan yang terakhir, apakah warna baju yang dipakai oleh jago? Nah, ini adalah warna biru muda. Jadi warna biru ini pun ada pelbagai jenis nama, ada biru tua, biru muda, oke? Dan di sini digunakan adalah biru muda. Jadi inilah yang dikatakan sebagai kata majmuk, ya, di mana rangkaian dua perkataan ini digabung menjadi satu makna yang tertentu. Seperti jet pejuang maknanya ini. Cermin mata maksudnya ini, jam tangan maksudnya ini, kain rentang maksudnya ini, biru muda maksudnya yang ini, warna ya. Oke, dan mari kita coba bina ayat berdasarkan kata majmuk ini. Oke, yang pertama jet pejuang dan ayat, ya, contoh ayat yang boleh kita buat adalah jet pejuang membuat pertunjukan di udara. Nah, tadi kan ada buat pertunjukan. Kemudian yang kedua, cermin mata. Ibu memakai cermin mata hitam. Oke. Yang ketiga adalah jam tangan. Ayah memakai jam tangan. Itu adalah contoh ayatnya. Murid-murid boleh juga membina ayat yang lain menggunakan kata majmuk ini. Dan ayat ini kita bina, cikgu bina berdasarkan bahan yang kita lihat dalam gambar tadi. Dan yang keempat, kain rentang. Nah, kain rentang sangat besar. Oke. Dan yang terakhir adalah biru muda. Jago dan keluarganya memakai baju warna biru tua. Nih, jadi cikgu berharap murid-murid dapat belajar bagaimana untuk mengenal pasti dan memadankan perkataan menjadi kata majmuk yang membawa maksud yang tertentu serta membina ayat berdasarkan kata majmuk tersebut. Baik murid-murid, untuk aktiviti pengukuhan Anda pada hari ini, mari kita buka buku aktiviti jilid 2 muka surat 13. Sila buka buku aktiviti Anda muka surat 13. Baik, mari kita baca kita baca arahan dahulu bagaimana untuk melaksanakan aktiviti 5 pada kali ini. Jadi, arahannya adalah padankan perkataan untuk membina kata majmuk. Kemudian lengkapkan perenggan dengan kata majmuk yang sesuai. Ya, jadi pertama kita akan padankan dahulu, kita akan bina kata majmuk seperti yang kita buat tadi. Setelah itu kita akan gunakan kata majmuk untuk mengisi tempat kosong pada perenggan di bawah nanti. Jadi kalau murid-murid lihat dalam gambar ini ada, ini bunga apa murid-murid? Ada 2 kuntum bunga raya. Ini adalah bunga kebangsaan kita. Jadi pada setiap kelopak bunga raya ini terdapat perkataan-perkataan. Jadi kita kena padankan perkataan pada kelopak yang pertama dengan kelopak yang kedua. Ya, untuk membina kata majmuk. Jadi mari kita lihat yang pertama dahulu, yaitu hari. Oke, hari, kita ambil hari. Jadi kita mau padankan, apakah perkataan yang sesuai dipadankan dengan hari di sini? Adakah hari hormat, hari menteri, hari langsung, hari raya, hari kebangsaan? Oke, jadi di sini ada 2 perkataan yang mungkin, yaitu hari raya dan hari kebangsaan. Tetapi murid-murid ingat, apakah tajuk kita pada hari ini? Ya, kita berbincang tentang tajuk hari
kebangsaan, bukan hari raya. Jadi, perkataan yang sesuai adalah hari kebangsaan. Jadi, ini adalah kata majmuk yang boleh dibina, yaitu hari kebangsaan. Oke, yang seterusnya mari kita lihat. Lintas. Oke, lintas. Jadi mari kita lihat apa perkataan yang sesuai untuk dipadankan dengan lintas. Lintas hormat, lintas menteri, lintas langsung, lintas raya. Oke, dari keempat-empat ini, manakah perkataan yang sesuai? Oke, perkataan yang sesuai adalah lintas. Yang kita baca tadi dalam buku teks adalah lintas hormat. Kenapa cikgu tidak letakkan lintas kebangsaan? Sebab kebangsaan sudah digunakan pada bahagian satu tadi. Jadi kita boleh abaikan. Kita gunakan perkataan yang masih belum digunakan. Ya, jadi lintas hormat adalah kata majmuk yang seterusnya. Dan kita lihat pula yang ketiga yaitu bunga. Nah, bunga apa murid-murid? Di sini ada tinggal 3 jawaban. Bunga menteri, bunga langsung, bunga raya. Jadi manakah perkataan yang sesuai dipadankan dengan bunga ini? Ya, yaitu bunga raya. Pastinya murid-murid sudah tahu. Dan seterusnya kita lihat siaran. Oke, jadi di sini tinggal 2 jawabannya. Di siaran menteri, siaran langsung. Jadi manakah perkataan yang sesuai untuk dipadankan dengan perkataan siaran? Nah, jadi perkataannya yang sesuai adalah siaran langsung. Dan yang terakhir, perdana. Jadi tinggal 1 jawaban lagi di sini yaitu perdana menteri. Oke, perdana menteri. Jadi inilah kata majmuk yang dapat kita bina dengan memadankan perkataan. Jadi untuk itu kita akan gunakan perkataan atau kata majmuk itu tadi untuk melengkapkan tempat kosong ini. Apakah kata majmuk yang sudah kita bina? Yang pertama hari kebangsaan, lintas hormat, siaran langsung, bunga raya, dan perdana menteri. Oke, dan kalau kita lihat di sini, siaran langsung sudah digunakan, sudah diisi, jadi kita boleh potong, kita boleh sudah abaikan. Jadi kita hanya perlu mengisi 4 jawaban ini pada tempat yang sesuai. Dan mari cikgu bimbing kamu untuk membaca dan nanti kamu coba padankan kata majmuk ini pada tempat kosong yang sesuai. Mari kita baca. Pagi-pagi lagi, Asrul telah berada di depan televisyen. Dia hendak menonton menonton siaran langsung sambutan tempat kosong. Jadi sambutan apa yang sesuai? Sambutan hari kebangsaan, sambutan lintas hormat, sambutan bunga raya, sambutan perdana menteri. Oke, jawaban yang sesuai adalah sambutan hari kebangsaan. Oke, jadi kamu boleh potong tinggal 3 jawaban lagi. Mari kita sambung perenggan yang kedua. Dalam sambutan tersebut terdapat acara tempat kosong peserta perarakan. Nah, tadi kita sudah baca dalam buku teks. Apakah acara yang perarakan yang diadakan itu? Apakah nama acara tersebut? Sila isi di tempat kosong. Kita teruskan ayat seterusnya. Terdapat juga persembahan kereta berhias. Ada kereta yang menggunakan tempat kosong sebagai hiasan. Jadi antara 3 jawaban ini, manakah yang biasa digunakan sebagai hiasan? Adakah lintas hormat, bunga raya, atau perdana menteri? Jadi sila tulis jawaban Anda. Dan kalau tidak cukup untuk garis ini, oke, Anda boleh tulis perkataan pertama di sini dan sambung perkataan kedua di bawah. Ya, sekiranya tidak cukup seperti yang cikgu tulis ini. Dan yang terakhir, perenggan yang ketiga, mari kita baca. Tempat kosong dan pemimpin-pemimpin negara hadir dalam sambutan itu. Orang ramai turut merayakannya bersama-sama. Jadi di antara ini, manakah yang sesuai dengan pemimpin-pemimpin? Lintas hormat,
bunga raya atau Perdana Menteri. Jadi sila tuliskan jawaban Anda pada garisan yang disediakan dengan kata majmuk yang sesuai. Baik murid-murid, Anda dapat pelajari sesuatu pada hari ini mengenai kata majmuk. Jadi cikgu berharap melalui pembelajaran kali ini, murid dapat mengenal pasti apakah itu kata majmuk dan membina kata majmuk berdasarkan bahan dengan betul. Oke, membina kata majmuk yang ada maksud. Dan yang kedua, murid dapat menggunakan kata majmuk tersebut yaitu sama ada membina ayat ataupun murid dapat melengkapkan perenggan. Oke, jadi cikgu berharap kamu dapat membuat dua perkara ini untuk mencapai objektif kita pada pembelajaran ini. Baiklah murid-murid, itu saja pembelajaran kita pada kali ini. Kita akan jumpa lagi pada hari yang lain. Sekian, terima kasih.